TPF song आगे sajak soba शुरुआत छी buba grasi last fight ni sawo TPF song शुरुआत ni si sako nadi neng bwskango bomo hai neng hai imang singjak nai hani bangai si TPF song शुरुआत ni sawo kok no sung magrang kok saya sika TPF song शुरुआत छी nirok bungsa sia hai tongdi nai tongdi nirok bwskango hani bangai si शुरुआत first time miafra TPF soni toma khoti ingkha ba TPF sono mungsa khoti khaimiya gari gora khoti khaimani bo TPF soni khoti ya gari nok phangni si khoti busikha ar TPF so mungsa dai kwrwi busidi TPF sono mungsa khoti khaimiya busile ha TPF song kha शुरुआत chengla ha tabok o ha dapha o tripura habo rajnitik dalari batpar khaisanai rajani bumungtwi batpar khaisanai dopa hi bumungtwi teipi batpar khaisanai tak o 2023 ni bisingo thung ses siha ses muita narok sidi TPF song omo hai tak ungjak omo ba शुरुआत hani bagai si soba chengdro khosei nirok TPF no tamo hisong asuk komjor khe no ageni ching sajak TPF song yaphang bai yarung bai soi si TPF achaibo hai ereng ya nirok hai ko kotor kotor samarok bai mungsa TPF ni khnai tungsa sadok nokbaro lori yakho sikha mungsa khaimiya omo hai masa musu kobor sluk aithang sluk dendra chajak ro hai latha twi phunukma bai TPF song no hairok bai thor khaimanai mungsa jaga tang dei mungsa jaga TPF song no शुरुआत si chengai naidi tak bwskang nirok hai nai si tongdi grobo phai kok sai si tongdi afrosi hai kwrung tongdi grobo nukjaknai bwskango TPF song शुरुआत si tipra motha de warning ro TPF song si warning roi tongo tabok wansokdi kha sirik baidi TPF song si warning roi tongo sakni dofa dupuna ya tabok sikha mai angjakmai yaklai tongbai kha jotno khe charo khe twi dili tobo khe yaklai thango bwsabo sikha de thik bo hai TPF song tak शुरुआत kaikha je somoi buma bupha jolni chengnai afrosi buma hai ongnai bwsabo twi chongmani di nang nirok ni omo hai grob rogo phai kok kotor kotor nini gear truck gari 1 number gear roi kok samarok mungsa jaga chuklak omo hai TPF so age advance sijak sikha